Setanta iant fatu su sciopero po su rimboschimentu, iant mobilitau su batallioni de is carabineris e totu, ma fut abarrau unu mese serrà sa 'idda, crastus sa strada noa, sa strada chi andat a Gelaonniga, unu pagu 'e crastus incuni, in Niedì cantu naraus s'intrada naturalmente de de matessi Delini. Infati iant schedau unu fracu in bidda s'annu, ti nant a Cicci, a Peppinu, a Egidiu, andaus naturalmente a iscontru cun is carabineris, però parit ca non dd'iant arrestau, totu segnalaus però non dd'iant arrestau. Benniu su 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 vescovu 'e Lanusè, però in favore a sa sa popolatzione. Poi ite dd'iant fatu? Dd'iant fatu ca fut, faiant su turnu is operaius, fut a ses meses ses meses, ses meses una scuadra e ses meses s'aturu. In is ateras biddas est abarrau sempri cussu cussu sistema, invece innoi de cussu de cussu scioperu chi iant fatu, iant fatu unu cuntratu e tenint centu operaius sempri ocupaus, poita iant donau unu fracu de de terrenu a sa forestali, capito, no est cumenti donant su terrenu e non si dat gosi, no? Ma unu treulu lègiu, unu treulu lègiu, e siat naturalmente in is ite ddi nant in is retes natzionalis, no est ca Però no iant mollau, iant otentu. Iant fatu puru unu sciopero po su palatziu scolasticu, depiant fari su palatziu scolasticu ddu 'oliant fari in Ollai in custu bixinau, però sa genti si fut oposta ca non ddu 'oliant in custu bixinau in Ollai su e tandu sa genti iant iant carriau iant noleggiau una corriera, no sciu si est de Aresu no, e funt e funt partius po andai a Casteddu. In Murera ddus ant blocaus e ddis ant nau torrai in segus ca giai non ddu faint prus inguni, ddu faint in piazza Roma, torraus. E poi scioperus po su cantieri, po su traballu, no Nd'eus fatu biri candu ddoi feus su rimboschimentu era a Nuoro, iaus ocupau sa totu sa sede de sa de sa forestali, nd'eus si funt secius totu in is postus de is impiegaus, impiegaus a foras e nosu secius inguni. Nosu eus fatu unu scioperu ritengo meda importanti, su scioperu candu eus otentu sa paridadi salariali in cartiera, poita nosu fustis s'otava categoria, is urtimus, propriu s'urtima categoria de totu Italia e quindi paghiaus pighiaus unu stipendiu de famini, non si podiat andai ainnanti, fut tropu pagu e aus fatu su scioperu, est partiu de Arbatax e aus otentu sa paridadi salariali in totu s'Italia. A Trieste, faendi ot'oras, i pigat otantamilla francus, In cartiera de Arbatax, faendo duas oras, indi pigat coranta, una cosa ingiusta, a su doppiu e prus, a su doppiu e prus, eh poita ca custa zona salariali fut gabbia salariali esattamente si narat. E nosu fustis cun d'unu cun d'una borsixedda una perra de pistoccu, unu 'uconi 'e casu unu bidoni 'e abba, custu fut su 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 papari nostu cussas dis No non mi suvèngiat cantu dis nci aus postu de sciòperu, custu non mi ddu suvèngiu, però erano parecchi giorni.